sampèyan pas lakonè dâpa' ka compo'na. Èngghi napa èngghi? Dhâng-kadhâng pangajiân pas karo kèng ollè dhungngèng. Sè èkadhungngèng sèmpang, ya Allah. Dâteng pangajiân lo' ollè èlmo, pas kèng ollè dhungngèng. Dâpa' ka mora, "Dhu, ella. Lebur ongghu mon Kè Jawahir. Dâ' dâpa' loco-loco. Rèken ca' rowo ghulâ." Jhâ' sapanèka ollè dâri pangajiân, sampèyan ollè èlmo, alhamdulillah. Èlmo Kè Kholil As'ad cocok dâ' engko', cè' lepas bhâghus akhlakka sampèyan. Dhâng-kadhâng dâri pangajiân ollè dhungngèng. Adhu, ngatèla' ghellâng ko' kerincing. Sala selusin sakalajâ. Pas sakalajâna tatta'an mekka'an. Adhu, pas kalongnga ya satengnga lantak. Bâdâ sè salantak. Pas sello'na ta' pèla ta' nèng merghem. Adhu, mon teppa' ka tang lakè' ca' pèla kongko. Lha nèka ta' ollè nèka para, Bu. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kadhâng-kadhâng sè èkapeggel lakèna, kapan molè peggel ka lakèna, polana kalongnga ta' padâ bi' dhing orèng. Adâ' pancèn tèng-tèng sala gembrang, lenga moghâ dâ' lakè. Pan dâpa' ka bengkona sampataghin gerabak ca'na lakèna. "Dâteng, Lè', dâteng. Mantan, Lè', mantan." Bâh, mangkana cè'-beccè' molè mè' ngamok kèng bâdâ apa? Pola kèng berri', ayo kèng berri'. Arapa, ya, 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 ya. Apa? Apa ya, tuh? Engko' ghellâ' entar-entar Mustafa. Mustafa bâdâ orèng lho, iyâ. Sala kalambhina konèng, pas ghellângnga kerincing sakalajâna 12. Pas kalongnga lajâ salantak. Mon sakalajâna lajâ tatta'an mekka'an tello'. Mon sè masello' pèla ta' nèng merghem. Pas bi' lakèna mellèaghi Honda Jupiter dâri toko ghi' anyar. Padahal lalakè nèng 2 taon. Engko' bi' kakè 17 taon. Ana' pa' lèncak. Aduh, lho. Lha, nèka nyamana pangajiân lo' hasèl nèka, para rabu. Tapi maka dâri ka'dinto ngèrèng. Pangajiân ghânèka mèrengngaghi ongghu, mèrengngaghi ongghu sareng kaulâ bân panjhennengngan, dhâggi' pas bhâkta dâ' compo'na, pas amallaghi kaangghuy nambâi amal sè bhâghus, ma' lèbâdhân kaulâ sadhâjâ dhâddhi orèng husnul khotimah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Dhâddhi, orèng lakè' sebagai pemimpin, orèng binè' sebagai orèng sè èpimpin. Artèna orèng lakè' tanggung jawab lahir batin terhadap istri, sebagai pemimpin, sekaligus sebagai pengayom, dan sebagai pelindung, sabbhân arè wajib aparèng bâlânjhâ. Manabi orèng binè' sebagai bawahanna orèng lakè', lha nèka kawâjibhânna coma sèttong. Napa? Toro' oca' dâ' sakabbhiyânna parèntana lakè, selama parènta ghellâ' lo' bertentangan sareng aghâma. Dhâddhi orèng binè' nèka kodhu toro' parèntana lakè. "Lè', jhâ' ajhâlânan engko' ka Bhângkalna. Mon ta' dâgghâ dâteng, jhâ' kalowaran kakè." Ta' ollè jhâlânan nèka. Orèng binè' entar ka pasar, totor ghâllu ka lakèna, "Ka' Towan, engko' ka pasar, la wis jhâ', engko' sè abâlânjhâ'â." Neng-enneng ta' ollè jhâlânan. Dhâddhi orèng binè' wajib toro' oca', saabidhâ parèntana lakè ghellâ' lo' bertentangan sareng aghâma. Dhâddhi mon ca'na lakèna, "Toju', toju'. Manjheng, manjheng. Marabbu, marabbu. Maloros, maloros. Malèca', malèca'." Dhâddhi mon sampè' malanggar nèka dhusa, para rabu. Dhâddhi maka dâri ka'dinto, moghâ-moghâ Mustafa sareng Khosniyah bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi jhudhuwân sè teptep, sarta dhâddhiyâ sepasang suami istri yang senantiasa mendapat kebahagiaan hidup, baik è attas dhunnya langkong-langkong pagghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para rabu, rassana cokop saka'dinto. Dhâddhi, bâkto la nèka ma'lè tidak terbuang, ngèrèng manfaataghin ongghu, pèrengngaghin ongghu pangajiân dâri Kè Kholil mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Rassana pamator bhâdhân kaulâ cokop saka'dinto, sala lopot korang lebbina ta' langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya.